Phatar hasteo Hyderabad o samung khlai tongwi sak hamya wngwi tabuk Tripura o sokphaijak sak hamya Rakesh Debbarma, nok Jirania, PS Radhapur, umor 22. Kidney hamya tei sugar wngjak. Tabuk GB sakham nogo kwlaijak. Nok nukhungbo chukya, kaham sak naimung rwi maya. Aboni bagwi chubamungni bagwi lukurok thanibo chubachu sankha nok nukhungni bororok. O jora hamyao kwlaijak nugwi TWF ni adongjwksong kamio rang khagwi thumwi chuba laikha. O chuba thanio manjagwi kha Khumulwng Kalasati bwrwi bodolni kasku Bina Debbarma. Rugi kaisa sori hamya kwlaijak, bini sakham nogo, tai belai khe choli laiya wng tongkha bini nukhungo bo choliya, tai boni nukhungo duijona poribar rok bwswi bo choliya. Tabuk bwswkno chwng Tripura Motha twi sao je kisa misa chubana muchungo kha tongnai rok kisa hamkwrwng khe je chuktwi khoroksa khoroknwi twi chuba bai di takhurok. Bini nok bo jaga bo? Bini nok Kalasati para o. Bo jaga Kalasati bo jaga bo? Jirania. Bo sak hamya wngmani tamni bagwi wngmani abo tamo? Sugar wngwi sak hamya wngmani. Boro, boro tong bo emne? Bo agi baire Hyderabad thangna tongmani. Tamo khlai Hyderabad o? Popori? Kam, security guard khlai tongwi mani. Bini mung tamo? Boyos bwswk khana bini? Sak hamya wngmani koi bosor kakha? Tamo bini sak hamya wngmani je tamo bini bwsako tamo rugi tong? Bo baire tongphuru rogo, baire rogo sak hamna nairikha, doctor rokno nairikha baire o. Tamo sakha baire doctor rok tamo sa phuru phano? Nwng kaham khe doctor rok da nailikha norok? Gari gura phalbaikha, kisa mangkha bo. Chwngno bo emne buini sima bo mani kai paikha, chwngno rang khoroksa phano kwrwikha. Hwnkhe tabuk ani bwsai bo oro kwlaijak, ang phano aini rok bagwi joto bo abo.